Hola. Esta vez sí toqué como me dijiste. Mucho mejor que meterse por la ventana, ¿verdad? Sí. ¿Cómo sigues? Todavía me duele cuando hago esfuerzo. Y olvídate cuando estornudo. ¿Estás sola? Sí. Quería invitarte a mi casa en la noche. Vamos a hacer una pequeña fiesta por Año Nuevo. Dime, no estoy para ir a fiestas. Bueno, no tienes que bailar, si no quieres. Va a ser algo tranqui. Con los González, nada es tranqui. O de repente sí puedes bailar. Ah, ¿y cómo voy a hacer eso? ¿Se puede saber? Yo te enseño. Puedes pararte así y pones una manito en la cintura, la otra también, y te mueves lentito. O si no, puedes dar la mano y te doy una vuelta muy despacio. También puedes poner tus brazos en mi cuello y bailamos lento. Lento bailan nuestros papás. Deberían volver a ponerse de moda. Era bien chévere. ¿Qué pasa? Por lo que me dijiste en la clínica, ¿no? Estoy confundida. ¿No sabes si me quieres? No, no sé si tú me quieres a mí. Alicia, yo te amo. Sí, pero no se te movió ni un pelo cuando te rogué que regresáramos. Cuando te lloré en la calle para que me perdones o cuando te canté. No tenía de otra. Alicia, no tenía de otra. De verdad pensé que lo nuestro no iba a funcionar. Y no quería volver y sentir que era poca cosa. A mí también me dolió un montón que no creyeras en mí. Eso me mató. Y luego te enamoraste de Dolores. ¿O me vas a negar que estuviste enamorado de ella? Decías que te morías por mí y a los dos días te enamoraste de Dolores. ¿Qué clase de amor es ese? Es difícil, no sé cómo explicarlo. Alicia, yo quería olvidarme de ti. Y ahí estaba ella. Era una chica de mi condición social, era bacán, yo le gustaba. Entonces me atreví. Porque pensé que de ese modo iba a olvidarme de ti y voy a seguir con mi vida. Y además te vi besándote con Remo. ¿Viste lo que querías ver? Él me agarró desprevenida. A nadie amado como te amo a ti. ¿Por qué no lo entiendes? Te entiendo. Pero no por eso deja de doler. ¿A mí también me dolió? ¿Cómo crees que me sentí cuando te vi tirada en el piso en el matrimonio? Me di cuenta de lo estúpido que estaba haciendo. Uno piensa, soy joven, no me va a pasar nada, ¿no? Pero no es verdad. Yo no sé cuándo me voy a morir. Jimmy. Es que es verdad. Puede ser que me muera de viejo, puede ser que me muera la próxima semana, pero lo único que sé es que no quiero perder un segundo más de mi vida sin ti. Por favor, démonos otra oportunidad. Sí. Quiero decirte que sí. Entonces dilo. Dilo. Es que no sé. Tengo que pensarlo, Jimmy.
2024. 1. Pensar en una cosa. Quería tomar aire. Y se fue el año. Prácticamente. Dejemos de decirnos mi amor. ¿Es nuestra promesa por este año? Para toda la vida. ¿Tu papá? Felizmente durmiendo. ¿Quieres ir a ver a tu suegra y a mi familia de loco? Bueno, mi familia no se queda atrás. Es verdad. Yo deseo paz y tranquilidad en el mundo. ¡Aleluya! ¡Aleluya! Yo deseo viajar con mi Richard Jr. a Disney. Y que el tonto de Gaspar
me pida la mano como se debe. Yo deseo que este año me salgan muchos cachuelos. Y un trabajo estable. Estoy aburrido, pero estable. Es justo lo que necesito. Lo que necesitamos. Yo deseo que mi hija me acepte y que Pepe vuelva pronto. Ay, Tito, lo de tu hija se dará si sigue mis consejos. Y lo de Pepe, bueno. ¡Papá! ¿Tú qué vas a pedir? Yo deseo que reine la salud en este hogar y que mi familia acepte a mi tortolita. Yo solo quiero encontrar el amor el próximo año y a vuelta. ¿Jaimito no ha dicho nada? ¿Jaimito? ¡Feliz año! Gracias, Dios mío. Era mi deseo ver a estos chicos así felices.